Fren, fren, fren. Premie. Drwat sere, drwat sere, drwat sere. Drwat, drwat, drwat sere. Gos, gos, gos sere, gos sere. Gos. Premie fwa mo pe partisipe zordi e mo trouve ki ti enn bien bon experyans. Mo'nn aprann boukou e mo trouve ki trak la ti enpe teknik, me ale, ale, mo trouve ki mo'nn abitie. E enn mesaz mo ti anvi bann tifi osi partisipe ladan. Mo ti anvi ankouraz zot. Wi. Eski ou pa'nn gagn per kan ou ti lor volan? Non, pa ditou. Mo ti pratike avan dan bann track day, tousa. E mo'nn koumans alez avek li. Enn ti adrenalinn, epi, kouma dir, enn ti kontantman. Fin dan 30 segonn. Lorganizasion bien satisfe avek, nou gagn 72 partisipan, 72 ekipaz o depar, e kouma zot trouve, nou gagn zoli lafoul. La nou fer trwa pasaz an zour. La nou pran enn poz, ena bann loto demo pe tourne, epi sa nou pran de pasaz an nwit. Sink pasaz antou. E ena 72 partisipan ki reparti an sink kategori. E nou ena de pilot feminin. De pilot feminin. E nou ena wit tifi madam ki la zordi kom kopilot. E bon, an zeneral, kouma mo dir, nou bien satisfe avek le nonb de piblik e partisipan, me ot satisfaksion e sirpriz ki nou gagne la, lor de sa trwa pasaz la, nou trouv bann krono inn desann, inn desann, inn desann. Nou gagn 1,56, 1,57, 1,57, 1,56, 1,55, 1,54, nou gagn 1,47, nou gagn 1,48, nou gagn 1,45. Mwa, mo ti dir dan mo bann presedan interview, e le nivo inn bien ameliore, pilotaz so nivo inn bien ameliore. Alor, vwala, sa bann krono la pe reflet sa bann letan la e pe reflet sa bann pilotaz ki zot pe ameliore de slalom an slalom. Li tre ankourazan e se enn sign, enn tre bon sign ke a Moris, le spor mekanik se port tre, tre bien. Evennman, nou nonb de partisipan pe ogmante. E nou, Motor Racing Club, nou fer enn apel a bann zenn, vinn zwenn nou, kouma mo dir, vinn roul dan bann kad legal. Nou, nou organiz tou nou bann zafer an legalite, avek lotorizasion tou bann otorite, lapolis, et cetera. Me vinn zwenn nou, e aret sa bann zafer ilegal ki zot pe fer lor semin la. Vinn la, vinn roul dan enn kad legal, bien ankadre, e kouma nou, nou la pou ankadre tou bann zenn. Bann dispozision nou pran, tou bann mezir de sekirite, nou ena prezans lapolis, nou ena prezans fire services, nou ena prezans lanbilans, towing, tou. Si ninport kel zanr insidan, nou la, pare a tout evantialite e fer de sort ki tou pas bien. Bon, le prosin evennman, se nou ena enn rali ki previ le 3 e 4 oktob set ane si. Tou bann slalom so pratik isi, o Stad Anjalay. Me mo bien krwar ki dernie slalom la, si nou pou fer li isi mem. Si nou gagn nouvo plas, nou pou anons zot. Trwaziem fwa la. Wi. Kouma nou trouve? Mari serye, fale ankor kontign ankor. Bizin pratik ankor, me nou kapav fer enn pas. Leker wala for li. Me zis, kouma dir, gagn anvi al pli vit, me pa pe kapav, bizin pey swin. Tou zenn bizin rant ladan. Rant ladan, bon sime, aprann boukou zafer pratik, aksidan diminie, boukou zafer ankor. Pena boukou pou investi, me bizin konn met kas. Premie fwa mo pe monte antan ki kopilot. Kan to ki travay enn kopilot pandan enn slalom? Get semin, ed pilot la, get gos, drwat, kot bann viraz semin, nou get semin. Mo kontan fer li, parski mo trouv bann la, lafami mem ki ladan. Mo rad la linn monte, mo extra kontan. Mari serye, bon, pratike. E kan to roul la, kouma to santi twa? Kontan, satisfe. E bann zafer ki pa kapav fer okenn par kapav fer isi, prefer fer li isi ki fer li lor semin, pou evit aksidan, par exanp, drift. Savedir, nou partisipe depi apepre 2015 apepre. Wi, nou mont sa rover la, dousman, dousman. Nou mont enn deziem apre. E donk, sakenn ena pou li nou roule. Me la, an se moman, la, mo papa ki pe roule, e mwa, mo fer kopilot ek li azordi. Antan ki kopilot, ki lexperyans pandan slalom la, sa kouma? Be, enn kopilot, li bien inportan, parski nou donn tou bann direktiv, adrwat, agos, nou la pou ed nou pilot, pou diriz li, pou ed li, me se enn bon lexperyans, de fur e a mezir, nou remersie boukou MMRC, permet nou, donn nou lokazion pou roule sirtou. Parski si pena okenn organizasion, be, bann loto la pa roule, zot res dan garaz. Ou anplas pou al fer bann zafer pa ankadre, mo ankouraz zot plito pou vinn dan enn klib, ou partisip dan bann zafer ankadre, ou gagn bann dimoun osi ki pou gid zot, bann zafer, bann seans pou pilotaz osi, pou montre zot, gid ou. Donk, se interesan. Eski enn fason pou defoul ou? Wi, se enn fason kanmem kelke par pou amize, parski bann zafer ou pa kapav fer lor simin, e la, be, se lokazion de le fer. Me li fini tro vit, malerezman. Nou ti a kontan li inpe pli long, me non, nou kontan, nou enjoy. Ena pa mal d'adrenalin e se pa mal, se sinpa. Me sa loto la, se la premie rover ki roule, koumsi vreman dan slalom, ki perform e tou. Bon, be, dousman, dousman, on ariv. Bann pilot de rali, me se mo pastan, se mo pastan. Depi mo tipti, se mo rev, sa loto la, mo papa ti ena sa depi mo tipti, me finalman, mo pe resi roul li. E konbien fwa to partisip dan slalom? Se mo deziem fwa. Mo deziem fwa, me korek, mo pe ameliore. Avan nou koumans roule, nou inpe strese, me di moman nou rant dan lapis, korek, stres ale. To bien prepare sa? Wi, bien fine, wi. Plito fine. Se gras a MRC nou pe resi enjoy. Wi, la, ena kours de sanpion biento la, nou partisipe ankor. Premie fwa nou fer 1059, nou fer 1 minit 55. Deziem kou, trwaziem kou nou rat lapis, nou fer 1055 mem. Me nou espere nou pou fer pli mie ankor. Sanm ki, kouma dir, linn train, sanm ki linn aprann roul la, linn zis get so papa roul la, kouma, parski kouma sa loto la ti pou so papa. Me atraver sa, linn gagn sa pasion la. Me la, nou pe trouv so rezilta ki li pe bien roule. Li pa'nn antrene, li pa'nn nanye, me linn bien fer. Li parmi anba bann 10em la, li dan top 10. Wi, li dan top 10. E vinn pli bon ankor, ale, ale, kot nou kapav tous sanpion, ou kone. Fami partisipe, neve partisipe, kouzin partisipe, bann garson dan organizasion. Akoz de sa. E mwa, dan mo lepok, an 2006, mwa, mo ti fer sanpion, ansam avek mo bonnfam, ti mo kopilot, dan rali 555. Alor, depi sa lepok la, pa pe fer rali 555 Moris, se enn rali internasional. Alor, nou pe gard nou sanpiona, nou ankor sanpion ziska ler. E kouma ou trouv bann loto, bann performans bann zenn la? Wi, li bien bon, me mo ena trwa garson, toule trwa garson rallyman. E mo gran garson dan Langleter, li fer sanpion dan Langleter. Alor, se bien. Sa li dan nou disan mem. Me sa, se enn spor ki demann boukou de disiplinn. E li tre interesan. Li enn bon spor. E apre, li enn spor mekanik. Li kout inpe ser, me bizin fer bien atansion. La, kouma dir, mwa, mo pe gagn bann pinsman, mwa, wi, a lesoz, me avek laz, se ou bann sistem, li pa parey. Sa, li enn satisfaksion extraordiner, sa. Ve pa dir kan ou partisipe, ou bizin gagne. Lefe ki ou partisipe, ou pe deza enn gagnan. Kan ou loto inn sorti lakaz, inn vini, li rerant lakaz, li deza enn viktwar. Pri pa konte, lapartisipasion ki konte.